Topan thupha hong pia in ah, 2018 sungah Sunday School nipi hong mangsak ahih manin ah tua i Topa tungah lungdamna thu pulak masa hang. Tuni in ah kei a kicing lo pen, a naupang pen bel hi keng in ah maw, a neu pen ci leng bel man in cin, in ah siate in ah nang bangbang ahi zongin ah hong ding mai in hong cih tak ciangin ah kei zong hong ding ka hi a, kicinna om lopi mah in ah hong ding ka hih manin ah genkhelhna ahi zongin ah paukhelhna a om leh nong maisak nadingun ah Jesu min tawh hong thum masa ing. A masa in ah tuni in ah Sunday School nipi i bawl theih nadingin ah siate in ah a vaihawmna bek uh tawh a kibawl thei hi lo in ah, nu le pate in i tate Sunday School ah hong kha in ah hamsapi takin ah zingsang, zingtho hamsatna ahi zongin a tuamtuam hamsatna tampi tak thuakin biakinn ah i tate nong khak man un ah Sunday School nipi hih bangin a na bawl thei hi hang a, Sunday School a piang thei ahihna pen nu le pa in ah i tate biakinn ah nong khak man un ah i tate in ah biakinn hong zuanin tua tawh i pawlpi hong nuamsak in ah i tate hong khanglosak hi cih a masa in ah nu le pa tungah lungdamna thu hong pulak masa ing. Nu le pate mah in ah panpih in ah i tate ading deihsakna tak tawh, hamsatna guahtui nuai-ah ahi zongin tuhun bel tawmkhat phatawm zaw deuh in ah vukket bang ciang hileh hamsa, zingthawl ah hamsa. Tua khit tak ciangin ah vot lai. Tua kawmkal ah i tate biakinn ah hamsapi takin ah hong kha in ah hamsatna tampi tak thuakin i tate adingin ah nong kipiakkhiatna uh le siate hong kon lawh het lo in ah nomau mah in ah biakinn ah nong khak tangtang man un zong siate lam panin ah nu le pa tungah lungdamna thu a masa in ah hong pulak nuam ung. A nihna ah Sunday School tukum 2018 sungah khan, a khan hileh khan giat kisuai in ah khan giat kisuai in ah a ka zuau ei, khan sagih hi ei. Khan sagih kisuai in ah tua takah sia giat in sem maw? Sia giat in sem in ah sia numei li le pasal li hi tulaitak a sem. Zinglam khawng ciang hong kidot a leh na pawlpi uah Sunday School khan bangzah khawng kici thei mawk in ah ei zong khat vei ciang en kei leng Sunday School mi bangzah le cih khawng, khan bangzah pha cih khawng, sia bangzah pha cih khawng kidot ciang ei zong thei vat lo e maw? Tua hi in ah a tomno a i theih dingin ah Sunday School pen khan sagih hi in ah sia giat pha in ah tulaitakin ah senior pen mi guk, inter panin ah mi 12, junior ah mi sagih, primary ah 13, KG pen khan nih kisuai in ah KG 1 ah 12, KG 2 ah 14 le pre-KG ah, pre-KG pen sangkah nai lote hi in ah, khatvei leh amau kilaih thei zel uh e maw? A bek vua kah khat a kah lo in ah tu kal a kahte bang pen maikal ciang na tawlnga in ah cih bangin ah na om thei zel ahih manin ah a sazian pen 20 kim hi in ah ahi zongin ah nipi ni sim pen 20 kim zo lo maw? Hi in tua dan hi, sang naupang pen pre-KG pen 20 kim in ah na tan mat ung. Hi in ah i naupangte pen tulaitak i pawlpi sungah tua dan hi in tua khit tak ciang sangkah sangmante dan le Sunday School a mansa zong hon khat om ta maw? Hi in ah Sunday School a mansa tampi tak om ta in ah tun zong mailam hun ah i naupangte zong Sunday School hong man ding uh in sia khawng mah, sia siamah khawng mah hong semto dingin amau teng mah in ah i pawlpi sungah na hong semto ding hi cih tua zong kipulak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah ko pen a thu in ah a hilh hi pong in ah, va pai in ah biakinn ah Nipi ni zingsang sim in ah ka va pai vua. Siate lam pan zong ko kicing den zo lo. Khat veivei ciangin ah nai zong lap zo kim lo maw. Tua zong nu le pate nong theihsa uh mah bangin ah, sia lam pan zong kicing khin zo lo ka hih manun ah ka kicin zawh lohnate uh zong, nu le pate in ah nong maisak nadingun zong hong thum nuam ung. Ko zong na hanciam toto lai nung in ah zingsang pongman mah in ah kipan zawh nading ahi zong, tua tak ciangin ah, laihilhnate ah ahi zongin ah, na hanciam toto lai ding hi ung cih tua zong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah class paidan pen, lai a kihilh tak ciangin ah hih lesson bu a kipai hi in ah, pawlkhat khat ten Sunday school te a sin leh, Lai Siangtho bu a kituak lo om hi cih khawng zong om thei vakin. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho pen kituak in ah tawmkhat a simnop zaw deuh dinga kitom lak maw? Pawlkhat a vekpi bel hi lo. Ahi zongin ah hih naupang zaw deuhte khawng hi zaw pian maw? A lesson bu uh. Tuate bang pen kitom lak pian in ah, amau i simnop zaw deuh ding le amau i sim theih zaw deuh dingin ah a kitom lak om ahih manin ah tuate pen nu le pate nong telkhial loh nading uh. Bang hang hiam cih leh a Lai Siangtho mun pen, a Lai Siangtho mun lian in ah paipih ni ci leng, tua i naupang zaw deuh, i nau kum 5 gual, kum 6, kum 7 gualte in ah a sim zawh loh ding uh tawmkhat a sau om thei e maw? Tuate bang pen hih i lesson bu a bawlte in ah i makaipite in ci ni maw? Tuate in ah tawmkhat a simnop zaw deuh dingin ah a tom zaw deuh, a cing zaw deuh in ah hong na bawlsak uh ahih manin ah tua zong nu le pate nong theihpih dingun hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih i naupangte pen siate in ah hih class hun sung beka ka hilhna uh tawh pen piang den zo lo ding hi. Bang hang hiam cih leh sang a kah uh ciangin zong sanga a sinna bek uh pen baih lo ahi ve. Inn khawng mah ah zong nu le pate mah in a lai sim ding uh, na lai uh sim un, na lai uh en un, sangah biakinn ah after school va pai un ci-in ah i na sawl dan mah in ah, nu le pate in zong Sunday school kah a tuak ciang, na dong tangtang unla, tuni-in ah bang sin na uam, tuni-in ah na lesson uh bang hiam, bang thupi om hiam ci-in ah nu le pate mah in zong i tate tungah na na dotsak unla, tua khit tak ciang, a kam ngahte mah zong nu le pate mah in inn ah ahi zongin ah, na omna peuhpeuh uah ahi zongin ah nong na simpih zel nadingun zong, siate lam panin ah huhna hong ngen nuam ung. Bang hiam cih leh siate in ah khan sungah lai kisin in ah, amau zong khat veivei ciang hih a gol lamte ci ni in ah, khangno tu laitakin ah a khangno a kipan ding hi pan uh ahih manin ah, i deihdan a, siate deihdan in zong om siset thei lo maw? Om siset thei lo. Thu mang un ci leng zong khat veivei ciang amau thu man lo hun zong om thei. Tua ciangin ah thu gengen in ah i gen khit ciang dong leng bang hi a na gen hong cih zong, hong cih hun uh zong a na om maw? Tua ahih manin ah, siate lam panin zong ko lungduai tak le veina tak mah tawh ka na hilh uh, ka hih theih zah mah un ah ka na hilh uh a, nu le pate in zong, tate tungah tuni-in ah na sin uh bang hiam, ahi zongin ah siate thu na mang hiam, ahi zong siamahte thu na mang hiam, ahi zongin ah nang un inn panin ah na hih theih zah un ah nong panpih nadingun zong, hong ngen nuam ung. Bang hang hiam cih leh tua i naupangte pen mailam hun ah, i makai dingte, pawlpi sungah makai ding, i sia siamah dingte ahih manin ah tua i naupangte pen ei mahmah in ah pantah to a, siate bek hi lo in ah, tua khit tak ciang nu le pate mah in zong na omna pan uh ahi zong, inn pan ahi zongin ah na hih theih zah un ah nong panpih nadingun ah, itna lianpi tawh hong zawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh i naupangte pen pil thei mahmah hi. Thu ngai thei mahmah un ah khat veivei ciang i genna pen, ei genna sang a bun zaw a zong hong dot hun uh om ahi ve. Khatvei ciang hong mi khawn dotte uh pen hamsa thei mahmah ahi ve sia, tua naupang a gol junior class tungsiah ciangciang bang maw. Hi in ah amau pen a sangkahna uh pen tawmkhat i omna sen sang pian ta ahih manin ah a sangkahna uh pan zong a theih teng khawng uh khatvei ciang dong thei zel in, kei bang hih amau i bahuh tuhta khawng dot uh cianga ka dawn theih loh zong om ahi ve. Ahi zongin ah ka theih lohte bel ken thei lo mah ci ziau. Ang ka theih a om leh ka theihna zah, ka theihna cianga ka na sinpia hi in ah, sia siamah dangte zong tua dan mah hi kha ding hi. Tua ahih manin ah i naupangte pen a khuak uh cim thei mahmah, pil thei mahmah uh ahih manin ah, tu in ah Sunday school tawh, Lai Siangtho tawh, Pasian kammal tawh i pattah toh kei leh amau i sangkahna ah a zak uh kammalte, a muh uh thu le late hangin ah a lungsim uh puk kha ding ahih manin ah, hih Lai Siangtho kammal tawh kipattahna ah nu le pate mah in ah hong hanciampih un cih zong hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh inn lam khawngah zong Sunday school a kah le a kah lo tua nu le paten thei ding hi uh teh. Inn lama Sunday school na kah lai un ah pongman kah a, pongman a Sunday school pai a, Lai Siangtho sim a a omte le na lawmtum, Lai Siangtho sim nuam lo, Sunday school a pai nuam lote pen kilamdang kha ding hi uh teh. Tua ahih manin ah tua na hun lai-ah a kilamdang na theih mah bang un ah tua i naupangte ading hanciampih in ah nu le pate mah in ah Sunday school kah ding hong sawl tangtang un la, tua khit tak ciangin ah a laihilh lam ahi zong, a laisim ding ahi zongin ah nu le pate mah in ah nong panpih nading un ah hih tak panin ah hong ngen nuam ing. In ah nu sia lam panin ah tua lam, tua zah hisak ni in ah lungdam kohna tawmkhat hong nei nuam ing. Denin zong pawlpi upa lai-atpi pan hong gen khin in ah, tuni in ah i nek i dawn ding buhman hong huansak nupi maw, nupi giat hi in ah a min hong sim dah nung in ah nupite ahi zong, tua khit tak ciangin niangtui bawlsak, niangtui le coffee bawlsakte ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam ung cih Sunday school lam panin ah lungdamna thu pulak nuam ung. Tua khit tak ciangin ah tuni pen i siapa, hun zang ding pa om thei lo ahih manin ah, siapa ei i pastor pa zong hamsapi takin ah hong delh teta in ah hun hong la thei ahih manin ah tua zong Sunday school min mah tawh zong lungdamna pulak nuam ung. Tua khit tak ciang tuni in ah hong pai nu le pa a kuamah ciat in ah den ciangin ah buhman lomsa maw, buhman le be a kihuan hi in ah special a kihuan hi tuni. A beisa hun sang lim zaw ding hi. Tua ahih manin ah ne lo peuhmah in ah kuamah in ciahsan kei un cih hong ngen nuam ing. Lungdam ei.